Evo, ako nastavljamo, sad ćemo preći na naslove. Znači, naslovi su nam bitni kada pravimo sam sadržaj. Jednostavno vidjet ćete, znači ovdje kada odete na references, table content, vidjet ćete da vam ovdje izdvaja ove naslove, tako da moramo jednostavno iz teksta da izdvojimo da jednostavno program prepozna šta je naslov, šta nije, kako bi stavio u sam sadržaj. I da, znači ovo se radi preko references, nije neki tabulator ili nešto slično, ili da vi sami držite, ne znam, tačku pa da stavite broj ili kako god. Znači to se radi isključivo preko ovoga, iako vuče na te tabulatori to, ali nije. Da, znači kao što sam rekao, na testu će vam biti, znači, naznačeno, ne znam, heading 1 ima podešavanje taj ta, heading 2 ima taj ta, tako da znaćete kako da ih podesite. Sad ću vam pokazati kako. Ali recimo, ono vam neće dati, pošto jednostavno kada imate Word file, vi kliknete ovako, odete na karticu Home i vidite ovdje na stilovima heading 1. To znači da je ovo jednostavno naslov 1, onda ne znam, ovo je podnaslov, ovo je heading 2. Sad, pošto vi nećete imati Word file i nećete moći da označite, kako vi da prepoznate šta je naslov, a šta je podnaslov? Znači, bit će vam prikazan sadržaj u tom PDF failu i vidite ovdje kako je ovdje ovako glavni, kao odvojan od svih. To znači da je ovo kao heading 1, odnosno glavni naslov, odnosno standardan naslov, a ovi svi ispod njega su podnaslovi. Pa ovo je još više učeno, to znači da je ovo podnaslov od ovoga. Tako da ovo je recimo heading 1, ovo je heading 2, ovo je heading 3 i ovo je heading 2, pošto ide do ovde, a ovo je samo heading 1. Tako da tako ćete prepoznati šta vam je naslov. Evo, to možemo i da provjerimo. Znači, evo vidite, to je heading 2. Tako da, eto, tako ćete znati. I sad, kako podešavate naslove? Znači, jednostavno idete kursorom na određeni tekst koji vam je u stvari naslov i onda odete ovdje na stilove. Šta mu bi? Da, znači ovo je malo... jednostavno, znači, odete na određeni tekst i idete heading 1. Označite ga kao heading 1. Sad, vi ako recimo imate naslov sa drugačijim podešavanjima, odnosno recimo da su ovdje neki drugi font kao što i jeste, idete na desni klik Modify, da sredite jednostavno taj tekst, Arial, i ovdje ja mislim bilo 24. Ok. I sada koji god neki naslov, to je tekst, označite sa heading 1, imat će ta podešavanja. Znači, evo vidite. Sad, znači, pošto mi imamo samo jedan kao glavni naslov, odnosno heading 1, to je to. Sad, ovi ostali, u suštini da ih ne tražim, evo, recimo, ja mislim da je, sad ćemo naći. Evo, recimo ovo. Ovo je podnaslov 2. Znači, isti je princip. Idete desni klik, Modify i Arial, koliko je već bilo, 18, i nije italik. Eto, to je to. Mislim, ja ću odraditi za ostale, čisto da ne gubimo vreme sad. Ali, eto, to je to. Znači, što se tiče ovih naslova, oni će nam najviše služiti jednostavno za to snalaženje u sadržaju, kako bi jednostavno lakše stvorili.